Nos ta pensando di formanan kreativo pasobra ku pa kuminsá tin departamentonan ku práktikamente tur departamento di hustisia tin un tekort na personel. Nos no tin sufisiente ni begroting ni kapasidat dus di hende ni pa leid op hende ni hendenan bisa ku lo ke drenta pa bisa pa bo screen nan pa bo keda kla ku un proseso di atmishon di personal di forma hopi lihé. Ke mi loke nos hasi ta mira den e aparato kon nos ta bai pa kuminsá. Nos tin baba kada bes ku bin un vakatura si nos ta bai yena e si òf no. E es kuestion ku outomátikamente vakatura ta wòrdu yená mester mester wòrdu para. Nos a splika esei na departamento tambe ku mester bai analisá bon bisa bisa kiko si vakatura aki ègt mester di dje si òf no. Si nos no mester di dje nos ta pone na disposishon di e departamentonan ku ta den problema mas severo. Na imigrashon nos tin awor akinan un situashon kaminda ku high season ta na kaminda, nos tin falta di personal, nos tin hendenan ku ta riba schorsing pa basta tempu, nos mester bai mira si e hendenan e ta bai lei tot ontslag, si no ta bai lei tot ontslag no tin sentido pa laga hende keda kas lunasnan largu kobra i no traha. Banda di esei nos mester bai mira tambe den gobièrnu mes, dus nos departamentonan kaminda ku nos por por ta un par di hende, so nos tin departamentonan ku tin hendenan ku tin Un konosementu ku lo por traha tambe na imigrashon temporalmente pa yuda over di periodo di high season i logikamente mester mira komo ta usa den futuro mas teknologia. Pero tambe mi tin ku bisa si ku no tur e problemanan ku ta wòrdu krea dor e liñanan na imigrashon nesesariamente ta problema di imigrashon. Si tin retonan pa loke ta infrastruktura di aeropuerto mes i asina mester wòrdu opgelost pasobra hopi biaha si bo mira ora bo ta prosesá e salida di hende ora nan yega na e Control di seguridad toch lo bo a bay hopi largo cu ta. Kimen, e no solamente migracion pero nos tin atencion fe y nos ta den conversacion cu nos team pa mira den e temanan nos dilanti kinan con ta bay percura pa tin mas asistencia na aeropuerto.